rai nna, ngai gaw dai ni myit htum nna, malai sara langai mi gaw shan tsun yang gaw hkrak na n hten ngu na myit rai timung, tsap nna n lu jang gaw dung nna rai tim, tsun na re gaw, ngu na dai majaw yawng, dai chye na ya mi, ngu na tsun mayu ai re. Ya myit, anhte na lai wa sai hte maren, dai ni ngai hkyen da ai mungga gaw wenyi hta myit hkrum ai lam, unity in spirit ngu ai rai nga. Ngai lata tawn da ai gaw, Ehpesu laika daw kaba 4, 3, Galati daw kaba 5, kaji 25, 26 rai nga ai. Anhte nawku hpung, the church ngu ai dai hpang wa ai lam hpe anhte yu yu ai shaloi, ndai Kasa laika daw kaba 2 kaji 44 kaw na 47 kaw tsun da gaw, nawku hpung ngu ai gaw rau sha hpawng de ai, kanawn mazum ai, shakawn ai, lusha ai, dai zawn re ai shara rai nga ai. Shanhte gaw dai zawn e rau lusha hpawng de lu na matu gaw, myit hkrum ai lam, dai lu la ai majaw rau sha hpawng de lu ai lam rai nga ai. Ya anhte San Francisco Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung mung yawng gaw myit hkrum ai majaw, ning re nawku hpung hpe anhte gaw gap sa wa lu ai lam, dai rai nga ai re. Ya ndai shanhte gaw Madu Yesu hta langai sha tai ai, oneness in Christ. Ya ndai oneness in Christ ngu ai gaw, ya Switzerland mungdan Geneva mare kaw nga ai World Council of Churches, dai mungkan Wunpawng Hkalup, Wunpawng Hpung a, Hkristan Hpung a kawngsi rai nga. Dai kaning rai nna, mungkan ting na Hkristan ni hpe langai sha byin tai hkra galaw lu a ta, ngu ai shaloi, for the oneness in Christ. Dai anhte mungkan ting na Hkristan ni gaw, ya anhte gaw Catholic nga yawng, anhte langai sha byin tai lu na, oneness ngu langai sha byin tai lu na matu gaw, Madu Yesu anhte hpe kahkyin gumdin da ai lam rai nga. Ya, anhte hpe langai sha byin tai lu na lam hpe mung, ya Ehpesu laika daw kaba 4, kaji 4 kaw na 6 kaw tsun ai gaw, hpa majaw re ni? Anhte gaw, anhte Hkristan ni gaw myit mada shara langai sha, one hope, hkumhkrang langai sha, one body, ngu ai gaw, Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang langai sha rai nga majaw, anhte langai sha byin tai lu ai. Bai na, wenyi langai sha, one spirit, na, Madu langai sha, one Lord, makam masham langai sha, one faith, and baptisma langai sha, one baptism. Dan na, Kawa rai nga ai yawng a Karai Kasang mung langai sha rai nga ai majaw, anhte mungkan ting na Hkristan ni hpe pyi gaw gumhpawn da lu ai, langai sha byin tai lu ai lam. Dai majaw, ya dai ni anhte myit hkrum lam hpe anhte myit yu ai shaloi, ndai anhte grau myit dum ra nga. Oh, anhte shada da gaw, ayai aya nga hkat, rai timung, anhte gaw Madu langai hpe sha nawku taw nga n re ni? Ya anhte Myen mung kaw mung, ya anhte Hkalup Hpung ni hte Catholic ni gaw nau wa gaw n hkrum ai. Rai timung, anhte gaw hkrum na shara nga. Ngai gaw, dai ya na, Bishop kaba wa, Archbishop, dai hpang e ya Cardinal nga wa, mung bu wa hte, shata lahkawng masum nga yang kalang kalang hkrum ai. Hpa majaw ngai gaw hkalup hpung a amu madu kaba re majaw, shata masum hta anhte ndai MCC hte dai Catholic sara daw ni a hkrum tsup ai lam dai hpe galaw. Dai re majaw anhte ya hte ha ngai gaw ndai ABC kaw na, ndai internal ministry a general secretary wa hte hkrum ai shaloi ngai gaw loi sawng sawng ngu loi mi tsun sai. Ya, gumsan magam Trump wa gaw, anhte Myen mungdan gaw, anhte hkalup sha ni Hkristan ni mahkra gaw, wan masum 3 billions, dai ni hpe aye n la sai kun? Myit yu shara rai nga ngu na ngai gaw, dai tsun nga. Bawng ban ai rai wa na re nga gaw rai nga, rai timung yu, kadai galaw nga ta? Dai majaw, myit hkrum ai lam ngu ai dai gaw, ya gaw, mungdan gaw ayai aya, myit n hkrum chyawng tawng nga re rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe langai sha byin tai shangun lu na re, ngai gaw kam ai. I dai majaw, lani mi gaw, anhte simsa wa na re, dai majaw ya hpawt ni hpawt din ngai Myen mungdan bai wa na, i dai hku, ngai dai gaw amu madu, da ningtau amu madu 12 ning ting ngai galaw lai wa sai rai nga le. Anhte hkalup hpung ni nan wan lahkawng hkrawt anhte nga. Shing re hpe anhte gaw, ya, nye a myit hta e grai myit dum ai, ngai gaw hkang bum hpaw gara ga rai tim ya anhte a လူမျိုးစု ဒေသန္တရအဖွဲ့ချုပ် nga ai, 18 hte gaw gap da re. Dai majaw ngai n du ai shara n nga, shanhte a gara hku mayak ni nga na ngai mu ai, ngai yawng du da sai shara ni re majaw, ya, anhte hpe myit hkrum shangun ai lam, dai langai sha byin tai shangun ai lam, dai hpe ya, ndai Ehpesu laika kaw ka ai zawn, ya, ndai zawn rai nna, anhte myit hkrum lam lu la na matu gaw, dai Wenyi a asi a majaw re ai, the fruit of the Spirit. Dai anhte yawng chye ai hte maren, kabu gara ai, ngwipyaw ai, myit galu ai, matsan dum ai, mai kaja ai, kangka ai hte myit nem ai, tinang hkum hpe hkang lu ai lam, ndai ni a majaw, anhte gaw langai sha byin tai ai lam rai nga ai. Rai timung, ya anhte langai sha rai nga ga ai, ngu ai rai tim, anhte hpe jahten ai lam nga ai da. Dai majaw, ya ndai Galati daw kaba 5 kaji 22 kaw tsun da ai lam gaw, dai anhte a wenyi a myit hkrum lam hpe jahten kau ai lam masum nga ai da. Langai mi gaw grang ai lam, lahkawng gaw jahte tam ai lam da, masum gaw manawn masham ai lam. Ya dai grang ai lam hpe lami tsun ga nga yang e, anhte ndai zawn zawn rai nna, myit hkrum lam hpe jahten kau lu ai lam gaw, ndai grang takat ai lam. I, English ni gaw conceit nga i dai. Wenyi a myit hkrum lam hpe jahten kau ai lam gaw, ga shadawn ya ndai grang ai ngu ai, dai hpe tsun nga i. Dai grang takat ai, grai chye, grai kung dum ai, grai ahkyak dum ai, grau tsawm, grau n-gun ja ai, ja dum ai, ngai sha n rai yang gaw, ndai buga hpung gaw ngai sha n rai yang gaw, n mai byin na re, nga nna, shingre myit jasat ni grang ai ga, dai ni gaw anhte a myit hkrum lam hpe jahten kau lu nga re. Hkawng ngu na gaw, jahte tam ai ngu, jahte tam ai ngu gaw, English hku gaw provocative ngu na tsun ai. I, dai gaw kaning re lam re ni ngu shaloi gaw, masha hpe shapawt ai, jahte tam ai, n pyaw shangun ai, n tsen n kam ai, dinglun ai, dikren ai, myit jashuk jahten ai lam ni rai nga ai. Dai ni anhte hpung masha ni kaw mung dai grai ahkyak ai hku re. Dai ni anhte myit hkrum nga ai hpe jahten kau mayu ai ni law law nga, ya Chyum laika hta nan tsun nga, ndai anhte jahte tam ai ngu ai, dai lam gaw, dai provocative ngu ai dai, ya tsun ga nga jang gaw, grai galu galang myit tsun da ai ga ni a majaw, ya anhte a myit hkrum lam hten wa lu ai. Masum ngu na gaw manawn masham ai lam, envy. Ya ndai manawn masham ai lam ni gaw, kaning re ai ta ngu shaloi, manawn masham, shada shingjawng kashun ai, ningdang hkat ai lam, sutgan, hpaji, aga hte shingjawng kashun ai lam ni rai nga ai. Dai gaw, ya mungkan, mungdan gaw, ya anhte mungdan gaw, ya ndai ni anhte n lawt lu ai majaw, mungdan masha, ya masha ni grai law ai mungdan ni hte du gaw kachyi sha rai nga, dai myit n hkrum nga. Ndai zawn re ai myit jasat ni rawng nga, manawn masham ai lam ni, jahte tam ai lam ni, dai lam ni a majaw anhte kaw ai ning re ai wenyi a myit hkrum lam ni hpe mung jahten kau nga ai lam hpe anhte mu lu nga ai re. Rai timung, myit hkrum ai lam ngu ai gaw anhte yawng a awng dang ai lam, anhte a kabu gara ai lam rai nga ai. Ya myit sha Geneva a lam tsun ai. Anhte Geneva World Council of Churches dai kaw ai sara n-gan danggun gaw shata mali dang dai kaw short course sa la yu sai. Kaga ni gaw ngai nau nna ga, dai, ngai gaw Zurich ngu kaw he, ngai gaw nye master degree la gaw Zurich kaw rai nga, ngai masum ning. Dai gaw, kaja wa ngang anhte Switzerland a mauhpa gaw mungdan kasha sha re ai, rai timung, mungkan hta yu ya nanhte grai lu su ai mungdan re nga. Aga mung shanhte gaw ga myu mali nga. Ya anhte Zurich ni gaw German ga ga, htaw Geneva daw gaw Pyintit French, dan na, htaw Italy hte ni e ni kaw jang gaw, Latin ga ni bai, ya, ngai langai mi malap sai dai, four official languages. Dai, da tara shang, yu ya anhte Myen mung gaw, tara shang gaw Myen re nga majaw, Myen ga sha nga mai ni na kadai, shanhte na gaw kadai masi a canton ngu ai nga shanhte daw gaw, Geneva sa yang gaw, dai, shanhte Pyintit ga, dai sha re, anhte Zurich de sa nga, German ga, dai sha lang, ndai zawn zawn re lam ni hpe, ya, nye kasha abawk gaw, hkanu wa ni ya Geneva du ma ai da, dai World Council of Churches ni dai UNO, United Nations Organization dai ni hkan yu hkawm chyai nga ma ai. Ya, anhte ndai zawn re ai, anhte buga hpung ndai gaw, ya gaw grai kaji ai. Anhte Yangon hpung mung, nnan e nawku jawng nnan galaw hpang wa ai shaloi gaw, kanang na daw mi dang pyi n dung ai gaw, anhte hpung masha ni, ya gaw chyat maw wa, i, dai Jinghpaw hku gaw 2000 dang, 3000 dang mung du da, ya, Christmas nga hkan e gaw, i dai, Myen zuphpawng mung, shawoi gaw, ngai gaw Myen ga n chye na, ngai Myen zuphpawng grau na lit la le, Myen ga chye wa u ga ngu na, Myen mung MBC hpe wa awn ra majaw, dai gaw, dai shaloi gaw hkawng sum tsa dang rai nga, ya gaw dai kaw mung hkying hku rai taw nga, dai gaw anhte a galoi mung nawku hpung ngu gaw galu kaba wa na re, ya ndai kasa laika daw ba lahkawng hpe yu, lani jan pyi 3000 jat wa ai nga. Jat wa na re, kaba wa na re, anhte San Francisco Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung galoi ndai hku wa rai na re, ngai gaw n kam ai. Ni mi ndai hta grau galu kaba wa na re. Shi a Madu Yesu Hkristu a hpung gaw kadai mung pat da n lu ai. Galu kaba wa shangun ai lam rai nga ai, i dai majaw, ya dai ni anhte, dai ni na wenyi a myit hkrum lam nga ai rai timung, anhte kachyi sha re ai rai timung, yawng gaw myit hkrum myit ra let, ndai nawku hpung hpe jawm gaw gap ga. Ya mung, jang wa nawku hpung jawng nan lu la na matu nga, ya du hkra alu gumhpraw maram daw lu wa sai, ya hkawng sum ning nga yang gaw, anhte kaning re nawku jawng kaba pyi lu na n chye, dai hpe anhte myit mada hte, i, hope nga, one hope nga, anhte a myit mada hte, anhte matut na, ndai nawku hpung hta shang lawm nna gaw gap sa wa ga, ngu na n-gun jaw nngai re law. Ya gaw, anhte Madu Yesu a shana shat sha poi de anhte sit shang wa na matu, anhte hkyen lajang ga, anhte hpungtau ni marai hkawng i. Ngai gaw poi daw hte seng nna, lami n-gun jaw da mayu ai. Lang lang anhte poi